Through twi chwngno rohorjakha, zonal ni through twi. Hwnkhe chwng VC o rohorkha. Joto VC oro Belbari sub zone ni under o 10 ta VC tongo. Obo Rasa Dosrot Nagar VC bo kaisa aro tongo. O jaga bo rohorjak. Aboni bagwi tini chwng je baklainani bagwi o panda khlaima mani bagwi belai hambai rwo norokno bo. Khwtwng kaisa chikonsa jinis wngphano omo belai precious chini Tiprasa rokni bagwi, hinkhe tamni hinkhe o khwtwng baino chwng rignai tagwi, risa tagwi chwng chini buma songrok, chini bai songrok borok kano. Hwnkhe chini identity ni porichoi bongni bisingtwi no chwng mano. Rignai risano chini kuchuk beremni chini kaisa boromni mari, obono chini Tiprasa bosongni kaisa sinijakmung bwlai. Obono twino chini Tiprasa rokni obo Tiprasa, obo hwnwi sinijago rignai risa kanma bai. Aboni bagwi abo chikonsa jinis wngphano belai kheno chini cultural rokno saka tisanani bagwi belai kheno samungo nango. Chwng naidi chwlarok hwnkhe suit pant kano, obo to western di wngkha se. Chini identity se. Western phano, nini America ni male rok phano wngthung, India ni male rok phano wngthung, ba jekunu ni jesa jaga ni phano wngthung, kaisa abo je chini pant bai je shirt, T-shirt chumani hwnkhe abo sara prithibi no chumo. Kintu rignai je risa, obo hwnkhe chini Tiprasa rok sijago. Obo Tiprasa, omo Tripura ni indigenous people, hani bwsa hwnwi sinijago. Aboni bagwino takhuk tai bukhuk song obo bubagra uansugo chini jephru phano chini identity no kuchugo tisanani bagwi, chini cultural rokno sakao tisanani bagwi bo yapri sewi tongo takhuk tai bukhuk song. Chwng aboni bagwi bubagrano belai belai kheno hambai ma rwnai, bini o samung bwtang rokni bagwi. Tai chwng joto sai mano, Tiprasa rokni hamkraini bagwi bini samung bwtang kwbangmano chwng abo pokthai kwrwi dugwi tongo hwn phano, bebakno bubagra chini Tiprasani hamkraini samung bwtangni bagwi bwskango khabrumwi tongo, satung watwi bebak manjagwi kolomtwi khiklaiwi bebakno bini rangchakni piyango maijawi achugwi tongnano bo rest khaiyawi bo yang yang khabrumwi tongo o Tiprasa dophano saka tisanani bagwi. Chwng sai mano, last year o chini Tiprasa Accord khlaimani bo, India, Government of India bai je Tiprasa Accord khlaimani, obono twino chwng alliance wngo. Srai srai kok chwng agini je BJP IPFT ni alliance rok, partner haya chwng je borok bai alliance wngkha hwnwi no chwng siring siring khe chwng achuk tongnani. Chwng Tiprasa Accord ni bagwi se chwng BJP bai alliance wngo, chwng je government ni facilities chini minister, MLA wngwi chwng borok bai je coalition government khawi, chwng power ni bagwi borok bai chwng government o thangmani ya. Omo khe chini identity crisis ni bagwi chwng obono mwthangwi narwknani bagwi Tiprasa ni manthai sokthai manani bagwi je Tiprasa Accord agreement khaimani chwng BJP bai agreement khlaiya, coalition government ni bagwi chwng borok bai agreement khlaiya, chwng Government of India bai, Government of India ni Home Affairs bai se chwng borok bai se chwng coalition khlaio eba agreement khlaio. Aboni bagwino chwng tabuk bortomano BJP bai tongo, kintu chini Tiprasani manthai sokthai jotono riya, borok chwngno thwngwino tongo hwnkhe, norok nuknai, bwskango chini bubagra tamo step na, abo norok srai srai nuknai. Aboni bagwi takhuk tai bukhuk songno norok paithago kok wngnai, chwng bubagrano logi ma rwnai. Tamoni Chwng aswk dini pore chwng o Rasa Dosrot bisio joto o amchaini lukurok bai, bishes khlainai chini bukhuk song bai, tai chini oro joto chini oro okra chakra tongo. Chwng aswk dini pore no ma hinchinai o jagao chwng kaisa chini je Tipra Mothani uansukmung, chini Tipra Mothani naharmung, eba chini bubagra tamo khlai tong chini bagwi, eba chwng jara Tipra Motha bubagrani sengkrakrok chwng tamo khlai tong, ba tamo khlainani bagwi tabuk chwng uansukwi tong, aborokno hoito ang aswk kolok khe saglak. Tamo khe ang aswkno norok thani koinai. Tini chwng mobile no khulukha khe chwng kaisa kuisu chwng nugo. Tabuk siklarok, bwrwirok khe sudu khwtwng simi baklainai Tiprasarokno, mane, ama hai khe lama phunugwi tongo, ba ama hai khe amo simi bagwi tonglai sio. Beng, tamo sanai bono chwngno swngo, Tipra Mothani samung khe sudu Kami kami khwtwng baklaini simi da rok hinwi chwng swngjago, mobile rogo ba comments rogo chwng swngjago. Ang tini norok thani obo kokno sanai, mo khwtwng bakmani to obo chwng sakha khe, tini hoito oro chwng baklainai, aboni bagwi ang ma sakha. Mo chwng, mo bagya bo chwng YTF wngthung, TWF wngthung, Tipra Motha, jara Bubagrani sengkrakrok chwng jotono mo bagya bo chwng chini je asol naharmung, chini je asol je chini target, chini je Greater Tipraland abo chwng kunu dino chwng abo yakarwi thangla. Phiyaba chwngno o jaga kisu kisu bororok chwngno hoito lama korona bagwi sai mano, ang no tini o kokno sao je Bubagrani je puilani simi je commitment tongmani abo tabuksa porjonto tabuk kwthangno tongkho, tamo khe ba somoini kisa opekha o tongo. Moni bagwi jekunu manwi kaisa manani thangkhe chwng chanani thangkha khe chwng dojjo wngnani nango. Chwng tini hoito kisa cha manwi rwma bai chwng norokni thani o norokni je nangmani abo pura puri chwng rimaya. Hai phano obono chwng chini Bubagrani hamjakmani mari chini bukhuk chwng chini jara sakani level o samung khai tongnai rok norokni bagwi norok aswk khe kosto khlainai Bubagrani jekunu program o jekunu choba o norok swkangwi nai chini bukhuk chwng jekunu jaga o achugwi samung khlai tongmani no nuhurwi ba abono khairokjagwi se tini chini Bubagra eba chini bwrwirok ni jara saka level o samung khlai tongnai rok borok norok borokni jotoni bagwi chinta khlai se tini chini Bubagra tini sanai nai tini mo kisa manwi no rwnani phaio. Phiya obo bai chwng mungsa chwng kha mane tamni bono kha kochomnani kok ya. Chwng obono ang no tini sanani muchungo mane kisu kisu borok chwngno jesa phano sathung abono chwng khunju kainwi chwng obo hoito chwng kisisa hamjakmani hisabe chwng obo manani thangwi tongo. Phiyaba oboni slai teibo kotor, oboni slai teibo kaham, jeta abo tai pai phaiya jat, abo hai manwi se chini thani rwphainani bagwi chini Bubagra chwngno mane kok kwcharwi tongo je chwng tabuk kami kami o, o khwtwng bakmani no abono chwng gurutto ang bwswk jora tei rwgwi ang saimanya. Phiyaba tini je norok bai omo khe kok salaini sujuk mankha, bishes khlainai chini Bubagrani je kok abo hwnkhe chwng thansa khlainai Bubagrano bwskangni salobo chwng phan rwi tongnani, logi rwi tongnani a kokno tini norok bai salainani bagwi tini norok kurum kuthum wngwi mankha, ang aboni bagwi se belai khe kwpal kaham hinwi uansugo. So aboni bagwi tabuk tei bukhuk chwng ang nwng tini o kokno koinai je chini Tiprasani imang manani thangkha khe Bubagra saichung simi chwngno rwphai manglak, aboni bagwi khe chwng joto Tiprasarok chwng jara mane tamni bwrwi wngthung, sikla wngthung, chwng jotono chwng kamio, elakao, amchaio chwng pal baksa khlainai, thansa khlainai chini je Bubagrani chobao chwng ma tonglainai, a kokno ang nwng tini kwcharwino ani kok kisa norokno mwthaknai, jotono hambai, khulumbai kha. Kai joto se kwpal hamya, ADC constituency elaka. Mandai Pulinpur kai joto se kwpal hamya ADC constituency elaka. Ang bo oro kisa khopjago. Achai phangni simi Mandai Pulinpuro ek somoyo o nok phang kumui vote bacha phuru thwisi paikhamo. Kun rokom CPM ni yakni aphuru o rwsamni bai bujakna tongmani yok kha kharwi siklang jora ba kisa buddhi tongmani bagwi khachik manmani bagwi. Omo hai jagani no ang bo khoroksa achai phainai, Mandai Pulinpurni no ang bo. Borok ek somoy aroni voter, tabuk to aroni voter ya, bwrwi rok ba kaisa kaisa saka jagani phano voter wngo. Hwnkhe cherai phangsini simi rajnoitik khai phaimani Mandai Pulinpurni dosa obo hai khe mang man phaimani. Lai thangnai chwng oro chini MDC tongmani no bo EM bo wngkha, phiyaba tabuk khai kwrwi kha. Aboni bagwi sara Tripura rajyo o MDC gwnang jaga joto jaga no khwtwng baklaio, music instrument baklaio. Chini Mandai Pulinpurni bukhuk chwng khe kharwngma sisa bui baklaimano mobile kotor kotor khe jotono twi laijao, nai tonglaijao borok khe manya. Sudu Mandai Pulinpur ya, Khulai Champawar, aroni bukhuk chwng ba haino tei jekhane chini BJP rok bachaui jitijak, aro chini MDC kwrwi. A jagani bukhuk chwng ba haino osohai. Hwnkhe ang ese tabuk TWF ni president wngwi ano sanai bo tongo tei ani bwkhao bo yogo. Hwnkhe uansukha buphuru jora mano Bubagrano khwtwng dabi khainani. Salsa buibai lachiya bihai pha hinjak tun hinwi sujuk nai tongkha. Buphuru kok sana sujuk mano kibo kiri ola bo lachiyo. Sujuk man de kha phuru chini MLA rok bo tongbai na. Hwnkhe Sajak tei rwkha Maharaj chini bwrwi rokno khwtwng rima khai chao sara Tripura o. Bises khe chini Mandai Pulinpur rok, Khulai Champa rok kwbangma MDC kwrwi jaga o, MDC development fund bai bwkhe khwtwng baklaio, borok khe manya, borok khe manya bagwi kharuk ma sijak. Hwnkhe bo bubagra bo ari ni mo kaham kok CM bo tongo chini aphuru o, borom gwnang CM. Puno note khaidi abono bwskangni ADC, AC meeting abono bill pass khaidi hinwi order ri rikha bubagra CM no. Aboni gwnwi se tini norokno o Mandai Pulinpur amchaini voter rok chini bukhuk songno khwtwng si khatsa phano baknani jora mano. Obo bubagrano chwng hambai ribo ribo kok ya. Bubagra chwngno aswk khe maya chawi tai chini borom gwnang CM ni saktarma bai tini norokno khwtwng baknani thangwi tongo. Aboni bagwi chwng tini o khwtwng, khwtwng hwnkhe chini bwrwi rok kobor. Ang bo khoroksa bwrwi ba sai mano. Chwng jeswk phano rignai kangbai ya wngthung. Godrej kuplung, almari kuplung chakya phano wng tongthung. Tobo bui khwtwng baklaiwi manya hwnkhe kisa manna muchungo. Ang bo manna muchungo, tangwi chwng khe manya. Borok khe tang ma, manna muchungo chini bwrwi rok khwtwng kai. Norok abo oswikar da khai mano, kebo oswikar khai manya. Jotto khwtwng kai manna muchung, jeswk chakri gwnang bihik phanthun, kangbai sungbai phanthun khwtwng manna muchung. Chwng bo Tipra Motha vote di bwle, chwng bo bubagra hamjak bwle, chwng khe tang khwtwng maya hinwi proshno khaijago chwng jaga jaga o. Aboni bagwino tini o khwtwngno chwng rina thango. Phiya ba bukhuk song khwtwng manmani simi bai ya. Chwng oro sabai kwlaio. Chini rignai tabuk international o sogwijak chini ri sarok. Obono chwng teibo kaham khaiwi competition tabuk o choli tongo. O competition cholimani bisingtwino chini bwsa bwtwi rokno bo chwng taknani luknani no ma phwrwngnai. Chini ri kothek, chini ri kari bwthairok khobodar ta swkma jabai. Chwng uansugwi tongo, bwskango bwrwirokni program wngkha hwnkhe, jemon chini International Women Day rok wngnai, aphuru hwnkhe o lekha rwngya, chini agini bwrwichwk, chini o chakrajwk song, borok lekha rwngya phano, borok jottoni sai brain gwnang, jottoni sai buddhi gwnang, borok sai sokok ri tagwi phaio, ri kari borok bwthai yoksai phaio. Obo hai bukhuk songno twlangwi sabo kwrwng kuk chwng borokno puroskar rinani uansuklai tongo bwskangni chini samung bwtang rokbo. Aswk bai bo tongglak chini wasa besoto bai jebabe chwng naithok khe taklaio. Abono bahaino agio hamjwk thana hwnkhe chini wasa besoto ri taknani jontro se swkang ready ma khaio hamjwk rohornani bagwi. Tabukni hamjwk rohornai rok hwnkhe TV sano, fridge sano, gari sano, bike sano, scooter sano. A wasa besoto khorok bwswk nono kaijak khamphru talangnai to. Ang bo to ma, ang bo talangya. Tabukni amalni borok rok le malangya na bisir bak. Chini ulni, chini swkangni bwrwi rok le wasa besoto talangwi thang. Ang le kaijak bai se ma ajugo. Kaijak sini khe kaijak phuru rohorjakya buma bwsa bai. Ri takna nangani hwnwi. Abono no chwng Tiprasa hwnwi sinijaknani hwnkhe, Tiprajwk hwnwi sinijakna hwnkhe chini kanmung chumung bai se. Chini kanmung chumungno chwng khobodar ta sokomoldi. Ang khai taisa buini sai onorokom. Oro jara okra rok tongwi nuk nukra. Jokhon ta rajnoitik hapharo ongkhormani yagulo ano rignai borok bade norok kunu dress kanma bo nukha. Phiya ba kwbangma chini bwrwi rokno nugo tabuk. Rignai borokno misil meeting o swngse kano. O Champaknagar bazar wngthini Agartala o thangthini o hwnkhe o lala liling kanlaio, ala lasi bwrwi sitra. O sinama nayika rok khai jesa dress kanphano mwchango, borok khe bwrwi naithok naithok. Chwng khe shoes kanwi sok bai chwng mwchangya. Jeans pant rok bai chwng mwchangya, chwng bwrwi sitra. Chini bwkhwnai bo sitra, mokol bo sitra, khunju bo sitra. Rignai borok bai chwng jebabe mwchango, chwng jebabe naithogo. Risa twi jebabe naithogo. Onno dress bai chwng mwchangya.